Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Pagi ini kita dapat meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan yang memiliki buku ini bolehlah buka di halaman 4. Buka surah 4. Dalam kuliah yang pertama dulu kita menyebut tentang, kita mulakan dengan ayat pertama, iaitulah ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah. Ya, yang telah di tangannya lah segala kekuasaan dan dia maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Itulah ayat pertama dari surah Al-Mulk. Kita telah menjelaskan bahawa melalui surah Al-A'raf ayat 54 dalam kuliah yang lalu, Allah menjelaskan siapa dia. Allah itulah disebut sebagai Allah dan dialah Rabb kamu. Inna rabbakumullah. Sesungguhnya Rabb kamu itu ialah Allah. Jadi jelas di situ terangkum uluhiyah dan rububiyah Allah. Jadi terangkum di situ ciri-ciri uluhiyah dan rububiyah Allah. Allah itulah Rabb. Itulah dua kalimah gandengan yang selalu Allah gunakan di dalam Al-Quran untuk memperkenalkan dirinya. Jadi Allah, siapa dia Allah? Allah itu adalah lafaz uluhiyah dipanggil. Makna bila sebut Allah, Allah lah yang kita abdikan diri. Allah lah tempat kita beribadah. Mengabdikan diri kita dan kepada Allah lah tempat kita mohon pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dia kena faham di situ. Jadi memahami ya, tauhid ini sangatlah penting. Ya, inilah kaedah Al-Quran mengajar kita. Sekarang kita membaca surah 36, ayat 37 dan 38. Surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ayatul lahumul lailu naslakhun minhun nahar. Fa idahum muzlimun. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha. Dzalika taqdirul azizil alim. Dan antara tanda-tanda kekuasaan Allah bagi mereka itu adalah malam. Wa ayatul lahumul lail naslakhu minhun nahar. Kami tanggalkan siang dan pada malam itu maka serta mereka berada di dalam kegelapan. Fa izahum muzlimun. Kemudian matahari, wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Dan matahari pula berjalan di tempat peredarannya. Demikianlah takdir yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Itulah takdir Allah. Jadi kita kena memaham di dalam ayat ini Allah menyebut ayah wa ayah dan ayat. Itulah yang kita sebut bahawa ayat ini merujuk kepada ayat yang tidak tertulis. Sebab apa? Ayat ini merujuk kepada apa? Al-Lail, malam. Malam itu adalah antara ayat atau tanda-tanda keagungan ciptaan Allah. Maka Allah hendakkan kita membacanya. Kena ketahu, kena faham. Ya? Kena buat kajian apakah malam itu. Sebab ia merupakan ayat Allah. Allah sebut naslakhu minhun nahar. Kami tanggalkan siang daripada malam. Maka tiba-tiba
ia menjadi gelap. Itu satu fenomena alam yang hari-hari kita lihat. Peredaran malam dan siang itu terjadi ketika mana Allah tanggalkan siang daripada siang daripada malam, maka ketika itu jadilah malam maka gelap. Itu yang disebut sifat malam itu ialah kegelapan. Muzlimun. Kemudian Allah menyebut tentang matahari. Matahari yang bergerak. Kita melihat matahari bergerak. Tapi mengikut kajian sains atau ilmu falak, yang bergerak ini bumi. Tetapi yang pentingnya kita melihat matahari itu bergerak. Itu maksud dia. Matahari itu bergerak dari pagi, ya, naik dari timur, kemudian turunnya di barat, jatuh di sebelah barat. Jadi semua pergerakan itu Allah sebut ada sistem dia. Itulah yang disebut sebagai sistem falak. Kemudian Allah menyebut apabila kita memahami ayat-ayat ini, bagaimana matahari bergerak, bagaimana terjadinya malam dan siang sebagai satu fenomena alam, maka di sanalah kita akan melihat keagungan takdir. Takdir. Takdir ini itulah yang maknanya satu ketetapan. Kalau kita belajar hukum sains, itulah dipanggil salah satu hukum sains itu ialah inilah ketetapan. Maknanya sejak awal dulu sehinggalah ke hari kiamat, matahari akan bergerak naik dari timur jatuh ke barat. Dan itulah ketetapan itu ada kalanya disebut sebagai sunnatullah. Ketetapan Allah. Jadi kita ambil dia menjadi hukum sains. Dia tetap, pergerakan itu tetap, tak berubah. Dia naik dari timur, dia akan jatuh ke barat. Dia tak akan naik dari utara jatuh ke selatan, tidak. Itu dia panggil di hukum tetap. Satu ketetapan. Jadi yang kita faham, itulah Allah sebut sebagai takdir. Kenapa Allah menyebut tentang langit dan bumi, bulan, bintang, matahari, ya, dan pergerakannya. Kemudian terhasillah apa yang kita alami malam dan siang. Kenapa Allah sering mengulang dalam banyak ayat. Bukan dalam ayat ini saja, tuan-tuan dan puan. Itu membuktikan Allah hendakkan kita melihat ini, memerhati, mengamati, menyelidiki, mengkaji. Itulah antaranya makna tadabbur itu ialah tujuannya. Tadabbur kita ini memahami, mengkaji ayat yang bertulis. Tapi Allah hendak juga kita melakukan proses yang sama kepada ayat yang tak bertulis itu. Yang mana ayat tak tulis tadi? Langit, bumi, bulan, bintang, matahari, dan fenomena malam dan siang. Jadi itu juga perlu ditadabbur. Jadi tadabburnya ialah dengan mengkaji. Maka orang-orang yang mengkajinya disebut sebagai pakar astronomi atau pakar falak. Ini mereka yang alim tentang ayat-ayat Allah yang tak tertulis ini. Atau disebut juga sebagai ayat kauniyah. Kemudian kita sambung kepada surah yang sama, surah Yasin ayat 39, 39-40. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal 'urjunil qadim. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar. Wa kullun fi falakin yasbahun. Dan bulan. Kami tetapkan bulan itu ada manzilahnya. Sehinggalah setelah dia sampai ke manzilah terakhir, kembalilah ia sebagai bentuk tandan yang tua. Tidaklah mungkin bagi matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarnya. Inilah ayat
satu ayat yang menjelaskan tentang sains astronomi, sains falak. Ya? Allah menceritakan tentang bulan. Allah dah takdirkan bahawa bulan itu akan bergerak mengikut disebut manazil. Maknanya manzilah-manzilah ini ialah merujuk kepada perubahan pergerakan bulan. Sebab bulan yang kita nampak, dia bermula daripada anak bulan, kemudian menjadi bulan sabit, kecil, kemudian semakin membesar, sehinggalah pada hari yang ke-15, ia menjadi purnama penuh, bulan penuh. Itu disebut purnama. Kemudian dia kembali mengecil sedikit demi sedikit, hinggalah akhirnya dia melengkung, disebut di dalam ini, kal-urjunil qadim, tandan. Bila tandan tua tu kita faham dia akan melengkung. Begitulah gambaran kepada hillah ataupun anak bulan. Jadi anak bulan tu dia bentuk dia macam seumpama tandan yang tua. Itulah perumpamaan yang Allah sebut dalam ayat ini. Kemudian Allah menyebut lagi satu daripada ciri-ciri ataupun ketetapan takdir tadi, iaitulah sistem falak tadi, ialah matahari dengan bulan dia tak akan bertembung. Maknanya dia tak akan boleh disebut di dalam ayat, tidaklah mungkin matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Itu gambaran yang dilukis dengan indah nak menceritakan bahawa falak itu adalah satu sistem yang tetap. Dia tak akan bercelaru. Maknanya pergerakan dia malam, baru bulan akan naik. Dan bulan pun akan bergerak mengikut takdirnya. Itulah yang disebut di sini takdir. Takdir itulah yang dipanggil satu sistem tetap. Kemudian disebut dalam ayat ni, walalailu sabiqun nahar, dan malam juga tak akan mendahului siang. Setiap sesuatu fi falakin yasbahun. Dan setiap sesuatu itu di dalam sistem falak. Itu yang disebut falakin. Itulah yang datangnya kita menggunakan pakai sebagai ilmu falak tadi. Dia dalam sistem falak dia. Makna beredar pada ada dia punya sistem dia. Edaran dia. Yasbahun. Terapung-apung. Kalau nak diterjemahkan makna begitulah. Keadaan cakrawala ini terapung-apung. Jadi Allah nak ceritakan apa sebenarnya kepada kita melalui 4 dah ayat yang kita baca daripada surah Yasin. Jadi surah Yasin yang kita sangat suka membacanya, terutama kita di Nusantara ni rajin membaca Yasin, surah Yasin. Alangkah baiknya kalau kita faham antara kandungan surah Yasin itu ialah ayat-ayat tentang sains falak, sains astronomi. Itulah maksudnya tadi, yang mana Allah menggambarkan bahawa Allah menjadikan bumi ini, matahari, bulan, bintang, pergerakannya hingga menghasilkan fenomena malam dan siang itu semuanya merupakan satu takdir, satu sunnah yang tetap. Dia tak akan berubah. Bila berubah, maka itu maknanya tanda-tanda dah dekat nak akan berlaku kiamat. Selagi tidak kiamat, itulah hari demi hari, itulah proses yang terjadi. Waktunya pun sama, setiap hari 24 jam dihitung. Melalui pergerakan yang tetap itu. Itulah yang disebut sebagai takdir Allah. Sebagai Rabb, Allah mencipta matahari, bulan sebagai makhluk hebat, di mana pada pandangan mata manusia, kedua-duanya kelihatan pada waktu yang berbeza. Kita melihat matahari pada waktu siang. Kita melihat bulan pada waktu malam. Dan bulan ini, dia tidak pula bersifat sebagaimana matahari. Matahari itu dia tetap penuh. Kita akan melihatnya bulat. Melainkan ketika terjadinya gerhana. Tetapi bulan tidak. Itulah bagi orang yang memerhati, dia akan melihat ini, situasi ini. Sebab itu disebut bulan itu bergerak mengikut manzilah-manzilah.
ada tempat-tempat waktunya. Dia bergerak daripada sekecil-kecil yang kita sebut anak bulan, kemudian ia menjadi hilal ataupun anak bulan yang melengkung tadi, bulan sabit, kemudian sampailah dia menjadi bulan yang penuh. Kemudian turun kembali. Dan setiap proses, lengkapnya proses daripada anak bulan, kemudian dia mengambang, bulan penuh, kemudian mengecil semula, sehingga hilang. Tempoh waktu itulah yang kita kenali sebagai satu bulan asy-syahr. Di dalam bahasa Arab senang membezakannya. Jadi hitungan bulan itu disebut asy-syahr. Tetapi bulan itu disebut sebagai al-qamar. Sayangnya bila kita terjemah ke bahasa kita, bahasa Melayu, kita akan sebut bulan. Bulan. Qamar pun bulan, syahrun pun bulan. Jadi kita kena faham dalam konteks itulah. Mana bulan yang merujuk kepada kalendar, satu lagi bulan yang merujuk kepada makhluk yang di langit. Jadi bahasa Arab dia membezakan. Sebab itu hitungan bulan kalendar yang disebut satu bulan kalendar itu disebut asy-syahru. Asy-syahru. Sedangkan bulan yang di langit itu, makhluk besar tu bulan tu, disebut al-qamaru. Berbeza. Jadi tuan-tuan dan puan, kita belajar Al-Quran ni, marilah kita membezakan ini. Sebab apabila terjemah dalam bahasa kita, satu je kita pakai bulan. Kalendar pun bulan, yang bergerak, yang disebut sebagai ciptaan Allah, itu juga kita sebut sebagai bulan. Sekadar itu kuliah kita, insyaAllah kita akan buatkan nota-nota. Sekadar itu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.